Norokno ang bwswk jora twi suka, tabuk phunuknai ri. Bwswk kolokma khe lamjai. Hello guys, good morning. Jotono no haino hai lamsogo, jotono no phung kaham. Tini hinkhe ang tamo video twi phaikha. Norok ani video ni title and thumbnail nugwi saimani thangna. Hinkhe tini ni video hinkhe ani cooking video se wngnai tini hinkhe norokno ang mai mui songwi simi phunuknai. Koi din vlog rok khaimaya wngwi tongkha. Tabuk hinkhe ang tamo songnai norokno phunuknai. Eko naidi, mo hinkhe miya muikhum chok khulwi twi phaimani musuk naititwi. Hinkhe teibo tongo. Norok mono tamo bwthai hwn ang khe saimaya. Chwng hinkhe dosopi bwthai hwno. Norok tamo hwn kisa comment khe sabaidi. Hinkhe tabuk hinkhe ang mui rok swnamnai, hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi. Hinkhe tabuk khe ang o muikhum chokno, muikhum chokni muikhum chok sainai hinkhe. Tei eko naidi mini o bwthai dosopi bwthaini dosopi bwthai sainai ta. Hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi. So finally tabuk hinkhe ang dosopi bwthai sai paikha, eko norok nugwi mankha na. Miya hinkhe mus moya kho, tini hinkhe hanse kwchak kwchak haikhe monwi paisio, eko norok nugwi mankha na. Norok mono tamo bwthai hwn kisa comment khai sadi, and norok cha de cha kisa comment khai sadi. Ang hinkhe to mar khe thokjago dosopi bwthai hinkhe, kwkhani manwi hinkhe ang mar khe se thokjago, eko naidi monwi thang paikha. Yang hinkhe muikhum chok bo sai paikha ang, eko norok nugwi mankha na, muikhum chokni muikhum chok hinkhe tei dosopi bwthaini dosopi bwthai sai paikha ta alka alka khe. Hinkhe tabuk hinkhe ang mono swnamwi nanai, hinkhe norok bai direct swnam pai ako pai malai siwano. Hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi, hinkhe tabuk ang mui rok swnamnai, hinkhe norok bai direct mui rok swnam pai akoi malai siwano. Ang bo saichung saichung mui rok swnam tei video chak miya bwla, hinkhe norok bai direct mui swnam pai akoi malai siwano. So finally tabuk hinkhe ang dosopi bwthai rok swnam pai akoi ekdom sui rok akorok se ready khai paijak norok nugwi mankha na. Bwswk se kwchak kwchak wngwi tong, thas wngwi tongkha, hinkhe yang hinkhe muikhum chok bo swnamwi akoi sui ready khai paijak. Hinkhe tabuk hinkhe ang mui rok songnai, hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi. Hinkhe muikhum chok hinkhe to ang boil khainai, hinkhe dosopi bwthai hinkhe thok rwi songnai ta, hinkhe muikhum chokno hinkhe boil chana hinkhe mar khe thokjak, hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi. Tabuk hinkhe ang dosopi bwthai songna bagwi ko moso rok hinkhe tei piyaj rok ready khai paijak norok nugwi mankha na. Ang swkang dosopi bwthai songnai, hinkhe tarpore hinkhe muikhum chok songnai, hinkhe tabuk hinkhe dosopi bwthai songna bagwi ang karai rok bok sai rijak ta, hinkhe tabuk hinkhe karai chungkha, hinkhe tabuk hinkhe ang thok rwi risinai. Hinkhe tabuk hinkhe ang dosopi bwthaino khiklai risinai. Tabuk hinkhe ang dosopi bwthai khiklaiwi 30 minute ni pore khuksai naimani, eko bahai khe kwtwi tong norok nugwi mankha na. Hinkhe eko bini sakni bwtwi rokno ang dry khai painai. Ang hinkhe to mar kheno thokjago dosopi bwthai hinkhe, sina mai rok se chana muchungwi tongkha pura ani favorite. Norok bo de thokjak kisa comment khai sabaidi. So finally tabuk hinkhe ang dosopi bwthai hinkhe to songwi paikha, hinkhe tabuk hinkhe ang muikhum chokno boil khainai. Hinkhe bahai khe ang boil khai omono bo norokno phunuknai, hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi. Hinkhe tabuk hinkhe ang oro moso hinkhe tei piyaj hinkhe tei berma rwi, som rok rwi bwtwi boksai rijak ta kisa khe. Hinkhe mono kutuk rwi tarpore hinkhe ang muikhum chokno khiklai rwnai ta. Haikhe no half boil khai chanai ta ang. Hinkhe half boil khai chana hinkhe to mar kheno thokjago ang. Muikhum chokno half boil chana hinkhe mar kheno thokjago ang, hinkhe tei dosopi bwthai hinkhe kwkha jinis hinkhe mar kheno thokjago, norok bo de thokjak kisa comment khai sabaidi. Dosopi bwthai hinkhe tei muikhum chok hinkhe pura mar kheno thokjago ang, tei muya berma bwtwi rok hinkhe mar kheno thokjago. Tabuk hinkhe ani mui bwtwi se kutuk kha norok nugwi mankha na. Hinkhe tabuk hinkhe ang muikhum chok khiklai rwsinai. Eko naidi ang muikhum chok khiklai rwkha, hinkhe tabuk mono ang kholobwi rwnai, hinkhe kholobwi rwkhe to mo pura komwi se thang painai. Hinkhe tabuk hinkhe mui kholobwi nailaisinai. Eko kisa sangwi thangkha norok nugwi mankha na. Puila phuru bwswk tongmani tabuk bwswk wngwi thangkha nugwi mankha na. Hinkhe tabuk ang mono koloi rwnai. Finally tabuk hinkhe ang mai mui rok songwi paikha, mui rok bo songwi pai paikha, hinkhe tabuk hinkhe nok rok phar paikha, hinkhe ani bro hinkhe rubber rana thangjak. Hinkhe ang hinkhe tabuk koita baji tong, tabuk 7ta 14 baji tongo. Hinkhe 8:30 rogo mai chanai, tabuk mai chaya kho. Hinkhe ri rok bo kwbangma sujaknai tongo ani watui ni jara tei ri rok sui maya, hinkhe tini ri rok bo sujaknai kwbangma tongo. Satung majak tung tengwi tongkha, hinkhe satung tungkhe tini kwbangma ri sujaknai tongo ani, hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi, koyek din vlog rok twi phaimaya wngwi tongkha. Vlog rok content rok maya watwi rok bo ai tong hinkhe baboni bagwi vlog rok twi phaimaya wngwi tongkha. So tabuk hinkhe ang mai chasinai, hinkhe tabuk mai khurui nainai. Tabuk hinkhe ang mai khurui twi phaikha, hinkhe mo hinkhe a, mo hinkhe muikhum chok, hinkhe mo hinkhe dosope, hinkhe. O hinkhe ang mai chanai, hinkhe norok bai direct mai chapai akoi malai sinai. So finally tabuk hinkhe mai rok rok chai paikha, hinkhe ang bo mai chapai, hinkhe Blue bo rabarai phai hinkhe bo hinkhe bo tabuk se mai chai pai drop, ang hinkhe to chai paimani srapsa wngkha, hinkhe bo video nai tongo, hinkhe baboni bagwi ang mai chapai vlog khaijakliya, video khaijakliya, hinkhe bo mai chapai se ang phone nao hinkhe ko. Bo mai chapaijak hinkhe bo tabuk ko sumuinai. Hinkhe ani khe ri rok kwbangma sujaknai tongo, watwi ni ri rok aswk suimiya. Ani 15 August ni beraijaknai rok pura ri rok se sujakya hinkhe satung rok bo tungya hinkhe ba watwi rok se ma phai tongo hinkhe baboni bagwi ri rok suimiya wngwi tongkha. Watwi phaiya phano je tini bo satung kaham khe tungya hinkhe ba ri rok kwbangma sujaknai tongo hinkhe ba norok ba ani loge loge nai tongdi. Ani ri sujaknai naigadi bwswk bangwi tongkha, tola o teibo bang pura kwbangma ri sujaknai. Seta suit rok, kamchwlwi rok khaino pura kwbangma wngwi tongkha. Tabuk mono sui rwpainai ang. Hinkhe tabuk hinkhe ang ri sunai, ani ri rok bo kwbangma sujaknai tongo hinkhe ba ang bo ri sututwi aswk saichung saichung video khaimaya hinkhe direct ri supai akoi norok bai malai sinai. Tabuk se ri supai sida ri sute sute lengsokha, norokno ang bwswk jora twi ri suka. Tabuk phunuknai ri. Ani teibo se ri kwbangma sujaknai tongo. Dang dal rok se chakya ri lamjaknai. Ri lamjaknai chakya wngwi se ang ri suimaliya. Iko naidi, oroni simi bwswk kolokma khe lamjak iko aswk jora. Ri sida kwbangma sujakha tei lamjaknai jaga kwrwi wngwi se suimaliya. Wak bo tongo. Bono bo twi tuku rwjakya kho. Oroni simi pura. Ani teibo se ri sujaknai kwbangma tongo do, jaga rok kwrwi hinkhe tabuk hinkhe nok rok kisa hunai ang, ani nok rok sujaknai tongo. Watwi ni nok rok leta pata wngwi tongkha hinkhe nok rok sujakya hinkhe tabuk nok bo sujai rwnai ang. Borok kwchwng naina. Suda khlai suda. Kwchangbo. Iko aswk jora twi sala. Tabuk hinkhe ang nok rok kisa hui rwna bagwi table hinkhe tikhlai rwkha. So guys, tabuk hinkhe ang mai rok chapaikha diphurni, hinkhe ri rok hinkhe to ageno sui paijak, watwi phai se ang ani ri sumani bo jaga ma tongkha, tabuk norokno phunuknai. Naidi, kharsteno se kitingwi ma berwi rwpaikha pura, watwi phai rwwi. Hinkhe tei oro bo rwjak, watwi phai. Ri lamai maliya, watwi se phai tongo hinkhe ba. Ri rok bo sunani time maya, daily suna, daily suna hinwi tini sui rwma se, tini bo watwi phai tongo hinkhe ba. Je phungni simi kam khaimani pura tabuk koita baji tong, tabuk 1:36 baji tongo hinkhe ang je 5ta ni simi mai mui songmani, hinkhe mai mui songpai srasa tongwi mai chakha, hinkhe mai chapaiwi srasa tongwi hinkhe ri suna, ri bo kwbangma sujaknai tongo hinkhe bani ri rok tikhlai paikha hinkhe ri rok chomwi rwkha, hinkhe chwng hinkhe kol o se ri suo, selo rok bo kwrwi hinkhe ba, hinkhe kol sewi sewi kwbangma ri sukha pura. Ri sui sui lampai se, hinkhe twi tuku, ri sui twi tuku ya, ri sui se tei bo ang nok suka, nok rok supaiwi, nok rok kantin, ago nuka rok supaiwi, hinkhe nok rok supaikha hinkhe, tarpore hinkhe twi tukuwi, tarpore hinkhe mai chakha, mai chawi srasa tongma se, tei se watwi phai rw, ri ra se ranliya pura, nugwi mankha na. Sarigo teibo se tabuk to 1:40 baji kha, hinkhe sarigo teibo 3ta, 3:30 baji khe, teibo se musuk naina bagwi ma thangnai. Hinkhe musuk nai twtwi muitu rok bo kisa tanai tongna hinwi tongo ang. Musuk ma naini ble nogo bo borok kebo kwrwi hinkhe ba. Watwi bo tabuk hinkhe kisa kisa phai tongo, aswk kaham khe watwi aswk kaham khe phaiya ta mane watwi aswk kwbangma phaiya ta, tabuk hinkhe kisa kisa phai tongo. Ani ri se phataro bo lamjak tongo twi tukumani. O twi tukumani hinkhe ri se aswk ranya kho hinkhe ba omono khe ang nogo sitogwi rwliya ta. Tabuk hinkhe chwng kheto o musuk nanani phaijak, omo se ama song eko a nailai tongo, naigedi a se kwbangma twi naigedi eko norok nugwi mankha na, a malai tongmani naigedi, naigedi. Eko naidi a bwswk mankha, tei bo se a kwbangma tongo eko norok nugwi mankha na twi sita malai tongo eko. Sita a bangmani. Mo a dam tongo. Tamo khlai leng khala se. Muitu tanwi. Bwswk mankha. Eko. To guys, bo tabuk muitu tanwi agwi oro bathagwi tongjak eko. Nok thachi nang ja? Tei saka sa tongwi thangna sal tongkhe ba nok thangwi hwnjaknai. Salni si sal tongphuru tam sal se thangya kho tam musuk twi phaikha sla. Kutok jaga. Namoni kolsa kolsa khe mala subi rwnani hinwi tongo ang.